þegar við erum fyrst að fara svona að huga að kynfræðslunni, þá kannski fyrsti svona staður í hausnum okkar sem við erum að stoppa kannski aðeins við, bara hvað fræðslu þarf barnið. Aftur þá getum við að skoða þannig gul og raun og græðan hvað ég ætti að vera að fara yfir með barninu, en eins og ef það bara segjum samþykki og mörk eða hreinlæti eða hvernig börnin verða til eða eitthvað svoleiðis, að það kannski þá svona fyrsta, það sem gerist næst, fyrir maður kannski að velta fyrir sér bara hvernig undirbýi mig. Þar getur fólk haldið að þurfa að vita allt í heiminum, hvernig það á að mögulega fara að tala um þetta áður en það kemur samtalinu að, og það verður þá kannski þannig að barnið fer að spyrja um eitthvað og maður svona, ég veit ekki nógu mikið, ég skal svara þér seinna og kannski forðast það að fara að komast að því, þannig að barnið situr eftir með ósvaraðar spurningar. En maður vill auðvitað undirbúa sig, það þarf ekkert endilega að vera að vita allt í heiminum, heldur bara kannski vill ég vera búin að grípa einhverja bók á bókasafninu eða aðeins googla einhver fræðsluefni, en það getur líka verið að maður þarf ekkert endilega að undirbúa sig neitt svaklega mikið. Maður getur kannski googlað hvernig tala ég við 5 ára barn hvernig börnin verða til, og það kemur ýmislegt efni, kannski auðveldar að googla á ensku, eflaust kannski meira þar, maður talar enskuna. Maður getur líka þá svona aðeins að fara að velta því fyrir sér hvernig ætli ég komið í að. Þetta þarf ekki að vera neitt svaka formlegt, maður getur bara svona yfir mataborðið bara við kvöldmatinn fara að ræða eitthvað, eða við lesturinn fyrir svefnin fyrir kvöldið, eða bara lestur eftir leikskóla, eða ef maður að líta eitthvað og þá fer maður kannski bara svona viljandi að líta ömmu sem vill knúsa barnið, eða prenta út litabók, ef maður á prentara eða í vinnunni, eða fá einhvern til að prenta út fyrir sér slíkt efni, að svona undirbúa sig og koma því þannig að. En það mjög gott að svona velta aðeins fyrir sér hvað að stoppa mig ef maður að forðast einhver svona fræðslust. Það tími, það forgangsröðun, mér finnst ekki vera nógu undirbúin, hvað ef barnið spyr mig einhverja aðsnæra spurningu og ég veit ekki hvernig ég á að svara, hvað ef ég að segja eitthvað of mikið, ég á ekki verið að segja það. En svona þegar maður velti sér samt aðeins fyrir því hvað getur við grætt á þessu, sem sagt bæði foreldrasambandið okkar, eða ef ég er kennari eða umsjóraðalegi barnsins, hvað getur við grætt á þessu, hvað getur barnið grætt á þessu, hvað getur ég grætt á þessu, og það yfirleitt trompar það sem að stoppa mann. Af því það sem að græðir á þessu auðvitað bara, maður á stöðulega kynheilbrigði barnsins, það líður kannski betur með sjálfan sig og öruggara, en líka bara við erum að byggja upp þetta traust, og það skiptir svo ótrúlega miklu máli að ef einhvað fyrir úrskeiðis hjá barninu einhvern tímann, af því það mun gerast, öll börn klúðra einhvern tímann, alveg eins og við fullorðna fólki, að það vita að getur koma að tala við okkur og getur koma að spurt spurninga þegar það er forvitið eitthvað. En af því það eru svo margir sem stoppa á bara hvað þegar barnið spyr mig einhverja asnalega spurninga, eða ég veit ekki hvernig ég á að svara einhverju spurningu, og svona þessar spurningar tengdar kynverund eða bara kynfræðslu og kynlífi og allt þetta yfir höfuð má eiginlega skipta í 4 flokka. Fyrsti flokkurinn eiginlega auðveldastur, og það bara þetta svona að þeim vantar upplýsingar, og þetta svona hvernig verða börnin til, get ég verið óléttur, maður kannski tala um hvernig börnin verða til, og þá maður svona kemur kannski, get ég verið óléttur ef ég er með typpi. Það sem svona auðveldast við þessar spurningar maður getur ofta að skúgla þær eða fyndið svarið í einhverju bók. Svo það þau eru ofta aðtjóka bara gildi manns, og þetta kannski svona skrítið að gera þetta, þú veist, skrítið að leika við typpið á sér eða píkun á sér, eru margir sem eru skotnir í stelpum, og þau kannski spurja fjölmarga einstaklinga að þessu, af því þau kannski fá eitt svar frá mér ef ég er móðir barnsins eða kennari, svo kannski fara að spyrja einhvern annan, þú veist, annað foreldri eða annan kennara, eða þannig að þau eru svona, því þau eru bara að móta sín eigin gildi í lífinu, þá eru þau svona að tjekka. Það sem algengast þessi flokkur sem bara, ég eðlileg eða eðlilegur eða eðlilegt, eða svona fá leyfi fyrir einhverju. Og þetta hljómar oft eins og mjög persónulega spurningar. Ég veit ekki hversu margir unglingar hafa til dæmis spurt mig, hvað þú búin að sofa hjá mörgum, eða hvað uppáhaldsstellingi þín? En ég svara aldrei þessum persónulegu spurningum, af því það ekkert fræðslugildi í því, og að því veit að það liggur þarna bakvið að þau eru að reyna að finna svona hvað eðlilegt,
Ef að ég myndi segja við einhvern ungling, já, ég búin að sofa hjá svona mörgum, þá þeir bara, ok, það viðmiðið. Annarkvort bara, ok, guð, ég verð að fara aðeins að hæga á mér, ég verð að fara að drífa mig aðeins á stað, af því þau eru svo mikið að reyna að finna eitthvað svona, hvað eðlilegt. Hjá yngri börnum, það auðvitað fer eftir, þú veist, ef að ég er kennari barnsins, þá kannski að spyrja mig, þú veist, átt þú börn, hvað áttu mörg börn? Ef maður tala hvernig börnum verða til og segja kannski já, þú veist, hérna kannski verða til píku, stundum þarf hérna læknisaðstoð til að hjálpa að búa til barn eða sum börn eru ættleidd eða fóstur og þau kannski vita ég barn og það bara, en barnið þitt, hvernig bjóst þú það til? Eða þú veist, það ættleidd? Er það fósturbarn? Þú veist, fara að spyrja alls konar svona spurninga því þau eru líka bara að reyna að skilja lífið. Þau eru kannski svona spyrja, má þetta eða hefur þú gert það sem við erum að tala eða pælingar. En það þarf ekkert að svara í persónulega og það er svona, fólk léttir oft við því og það er bara svona, herri, ég á bara hérna barn sem er ættleitt og ég meika ekkert að fara að tala við krakkan sem ég vinn með eitthvað svona það og ég verð að segja það. En þá getum við að segja bara, já, ég ætla nú ekki að tala mig eða börnin mín, heldur ég hérna að lesa þessa bók eða við erum að tala þetta. Alveg eins og ég ekkert endilega að spyrja ykkur hvernig þið eruð til, ég myndi ekki spyrja fóreldrana ykkar að því. Heldur það kannski bara einhvað svona sem maður vill eiga fyrir sjálf sig. En öllum þessum spurningum yfirleitt hægt að svara svona almennt. Eins og ef ég tek aftur unglingadæmi, þegar unglingar spyrja mig hvað hefur sofið hjá mörgum og þá segi ég ég vil ekki, þú veist, ég er ekki að svara persónulegum spurningum mig, það er ekki fræðslugildi því, en svo svara ég bara, já, sumir vilja kannski aldrei stundakynlíf með neinum, sumir vilja yfir ævina stundakynlíf með einum, aðrir vilja sofa hjá ótrúlega mörgum, en bara svo lengi sem öllum líður vel með það er samþykki og fólki, já, er bara svona nokkuð sátt, það er eina sem skiptir máli. Get lofað ykkur því samt, það er ekkert endilega svarið sem unglingar vilja heyra, af því þau eru að leita þessu eðlilegu. Þannig líka eins og með bara hérna yngri börnin, ef þau eru að spyrja, já, hvernig var þitt barn til? Að þá svara maður bara svona, já, ég vil ekki alveg tala mig, en hérna, við vitum bara fjölskyldur, segjum að maður sé að tala fjölskyldur og hvernig það verið til, að það getur verið til á alls konar hátt. Svo er þessu svona fjórði flokkur, og það getur verið svona annarkvort þessi svona sjokkfaktor eða þau eru að reyna að vera fyndin. Besta leiðin eiginlega svona til að svona stoppa þessu svona spurningar sem þau eru að reyna að vera fyndin eða fíblast eða eitthvað svona er að svara þessum spurningum eins og þau séu bara 100% alvörunni spurningar. Maður veit líka ekkert endilega hvort spurningin sé 100% alvöru spurning eða einhver reyna að vera fyndin. Þannig til dæmis, þú veist, má borða kúk. Það gæti verið einhver krakki að reyna að vera fyndin. Eða hann sá einhvern kött í sandkassa að vera að borða einhvern kúk og þau eru bara að pæla. Þú veist, ef að kött eru með að borða kúk, ætli ég með að borða kúk. En ef ég svara bara svona, herðu, ég sagði engar rasnilega spurningar krakkar, það verður bara alveg spurningar og krakkin er bara svona fyrir skömmina og bara svona, okkur er mín spurning rasnileg. Eða þau eru kannski að greina frá kynferðislegu ofbeldi en hafa kannski ekki alveg réttu orðin í það, vita ekkert endilega hérna, þetta hafi verið ofbeldi þannig að það kemur kannski eins og af hverju er typpi vond á bragðið? Eða mér finnst typpi vond á bragðið, af hverju er það? Það gæti auðvitað verið að maður svona reyna að skilja, það er allt svona fyrsta skrefið að reyna að skilja hérna hvað það er sem þau vilja vita eða reyna að segja, já, góð spurning, af hverju þetta pæli því? Kannski er það bara að því að foreldrið þeirra var að segja, þú veist, herri, þú voru að passa að fara í sturtu, annars kemur bara vond lykt af typpinu og þau hugsa vond lykt saman sem vond bragð, eða það hafi verið kynferðislegt ofbeldi til staðar og barnið er svona að greina frá því með þessari spurningu, er eitthvað svona, veit ekki alveg hvort það hafi rétt eða í lagi, en er bara svona, það er kannski búið að sannfæra þau þetta sé í lagi og þá er þetta bara svona, kemur út sem bara svona, af hverju er typpi vond á bragðið? Einu sinni fekk ég spurning frá unglingi, svona nafnlausu spurningu, þá gat ég auðvitað ekkert spurt tilbaka. Það var má sofa hjá frænda sínum á ættamóti. Ég veit ekki, þegar ég fæ þessu spurningu, hvort að barnið er eitthvað, að þau voru eitthvað svona að reyna að vera fyndin, eða barnið er að reyna að segja mér frá kynferðislegu ofbeldi sem átti sér stað á ættamóti, en þau kunna ekki annað en sofa hjá. Þannig að þegar maður að svara svona spurningu, aðalega það er nafnlaus spurningu og ég get ekkert spurt nánar, þá er maður svona, já, hérna, fer bara eftir ýmsu, þú veist, ef þetta var kannski fjarskyldur frændi og þeir eru bara jafn gömul og það var samþykki til staðar og eitthvað leið öllum örugum, þá er það allt í lagi, en kannski ef það var, þú veist, ef þetta er einhver sem er
meir en ef við erum að tala um 8. 10. bekk, meir en 2 til 3 árum eldri en þú og eða fullorðinn einstaklingur, einhver fullorðinn frendi, þá veit ég ekki alveg hvort það megi, hvort það hafi verið öruggt, eða kannski var það eitthvað ofbeldi en ég bara veit það ekki. En ég hveti endilega til að koma til mín eftir á og tala um það eða til kennarans. Þannig að ef maður svona fær einhver svona spurningu sem gæti verið fíflalæti en að svara því samt bara alvarlega. Af því það getur líka verið ef þeir voru bara að reyna að vera fyndin að alltaf svona ná manni eitthvað svona akkur típi vondabragðið eða má borða kúk að það þá bara hætta því sjá, já ok, hún svarar þessu öllu bara eins og þetta sjálfurinn, bara nenni ekki einu svona að reyna að vera með fíflalæti. En þegar maður að fara að svara spurningum kynlíf, þá bara fyrsta skref að skilja hvað þau að spyrja um. Og mér finnst þetta svo ótrúlega gott dæmi, þó það sé á ensku, þá ætlum ég bara svona létt þýða það fyrir ykkur. En hérna einhver faðir og dótturinn spyr, what does gays mean? Og pappinn tekur því sem bara hvað þýðir það að vera hommi. Og hann fyrir smá svona, já ok, þú veist hérna þegar mamma og pappa elska hvern annan, 2 kallar geta elskað hvern annan sama hátt og dótturinn spyr þá, ok, and what is penetrating gaze? Sem þýðir svona innsetning, þannig að þú veist, hvað þýðir þá þegar hommar eru svona, setja í hvern annan þá. Og pappinn fyrir þá, skiljanlega, í smá panik, veit ekki hvað þessi dóttir gömul, en hún kannski, veit ekki alveg í 10. bekk, aðeins yngri. Og þá fer hann að reyna að komast að hvað hún að spyrja og spyr dóttir sín að lesa alla setninguna. Og þá kemur, she stared at him with a penetrating gaze, sem bara svona, hún starði á hann með svona stingandi augnráði. Og það bara allt annað svar heldur en hann fór að útskýra þannig í byrjun. Þannig við viljum alltaf byrja á að skilja bara hvað ertu að spyrja um. Maður getur gert það á alls konar hátt, þannig að þú veist eins og þau spyrja bara hvernig verða börnin til. Mjög gott að byrja að hrósa bara, já, mjög góð spurning, hvernig heldur þú að þau verið til? Eða hvað hefur þú lært? Hvað viltu vita? Að þau voru kannski í skólanum að læra eitthvað. Eða ef ég kennari í skóla og þau voru kannski spurja mömmu sinni í gær og mamma sagði bara það er svona storkur og svona fugl og fer í eitthvað panik og svo eru þau bara skrítið, ætla að spurja kennarinn minn og kennarinn bara eitthvað svona fer í einhverjar útskýringar hvernig börnin verða í raunverulega til, þá er eitthvað svona ok, skrítið. Þannig við viljum svona átt okkur á að því oft eru þau kannski að spyrja eitthvað, við ætlum að fara í einhverjar miklu flóknari útskýringar en þannig eins og ég spyr bara já, hvernig heldur þú að þau verið til? Og þá kannski fyrir barnið að segja bara já, að því í skólanum þá voru hann að segja að það var svona sæði eða kallaða ormur eða hvað maður getur þá leiðrétt það. Og það var svona egg og það og svo er einhver manneskja með leg og maður svona já, það er rétt. Þú veist, á ég ekki að finna einhverja bók fyrir það á bókasafninu á morgun? Eitthvað svoleiðis. Þannig að oft eru þau að testa kannski einhverja þekkingu, bara ég er búin að spyrja kennarann en hvernig mun mamma svara eða öfugt. En bara fyrsta skrefið eða svona, já, annað skrefið eftir að við erum kannski að skilja hvað þau eru að spyrja um er að muna að það má alveg taka pásu og þetta má vera vandræðalegt. Það má alveg segja bara, vá, rosa góð spurning, mér finnst þetta smá vandræðalegt en það er bara því að ég fekk ekki kynfræðslu þegar ég var barn. Ég lærði svo seint hvernig börnin voru til eða eitthvað svoleiðis. Og það má líka segja, herri, ég veit ekki alveg, þetta er rosa góð spurning, ég ætla að komast að því. Ég ætla að lesa með aðeins til um það eða ef þetta er orðið það gamalt barn að maður getur kannski skoða saman í tölvunni eða eitthvað. En ef ég segi, herru, ég skal komast að því að ég veit ekki alveg, þá verð ég samt að passa mig að komast svo að því eða finna hvernig ég ætla að svara barninu og koma svo með svarið. Af því ef ég segi alltaf bara, já, frábær spurning, ég svaraði seinna og svara svo aldrei, þá eru börn mjög fljóta að læra. Já, ok, það þýðir ekki að tala við mömmu um þessu hluti að kennarinn minn. Af því þau segist alltaf að ætla að svara, en svara svo aldrei. Þannig að þá er hætt við því að þegar kannski eitthvað svona fyrir úrskeiðis eða þau verða fyrir ofbeldi eða eitthvað slæmt gerist, að þau ekkert endilega komið til ykkar að spyrja, að því maður er alltaf eitthvað svona ítið svo frá sér. Við viljum líka bara passa að sýna ekki skömm. Við erum kannski gjörn við því að það sem við erum búin að alast upp með veldur eitthvað svona óþægindum og við finnum að skamma. Til dæmis sem er kannski með barn í 2. eða 3. bekk og þau eru að spyrja mann út í klám. Og og maður er eitthvað svona, já, ok, byrju, akkur viltu vita það? Já, strákanir í 5. bekk, þau voru að sýna okkur. Og ég fer bara, þú ert alls ekkert að vera að horfa á þetta og fyrir að skamma barnið. Eða fyrir eitthvað svona,
ef að barnið að spyrja mig bara, já, margir strákar skotnir í öðrum strákum og ég bara, ég ætla að vona ekki að því að þú veist, þá er þetta bara hommið og þetta er bara, þá er barnið rosalega fljótt að læra skömm og skömmin kennir okkur rosalega mikið, þannig að kannski er barnið að spyrja hvort að margir strákar séu skotnir í öðrum strákum af því þau eru sjálf strákur sem er skotin í öðrum strákum og þá voru þau fljótt að læra að ég get ekki tala við mömmu eða kennarar minn þetta. Munaðu þetta líka, við þurfum bara ekki að svara persónulegum spurningum þóttu við getum alveg svara spurningunum bara almennan hátt. En passa líka öllum spurningum sé svarað. Þannig að þegar maður er kannski búin að útskýra á aldursviðandi hátt hvernig börnin verður til eða að klám sé svona myndefni fyrir fullorðna og börnin er ekkert endilega að horfa á það þegar maður getur séð eitthvað sem maður líður ekki nógu vel með. Ok, og ertu með eitthvað fleiri spurningar? Ertu að pæla eitthvað meira? Og ef ekki þá bara ok, þú veist þá mátt samt alltaf koma að spyrja það. Og við getum svarað öllum spurningum kynlíf og allt því sem við kemur en það er kannski bara á aldursviðandi hátt og það þarf ekkert að vera endilega jafn ítarlegt í byrjun. Maður getur frekar kannski byrja að svara einhverju og svo séð ef þau hafa meiri spurninga. Kannski kemur seinni spurningin daginn eftir eitthvað svoleiðis. En hafa bara opið fyrir því að þau geti komið. En ég ætla að sýna ykkur svona aðeins smá fræðsluefni. Það verður bæði QR-kóði á skjánum sem þið getið skannað. Það verður líka hlekkur bara í lýsingunni eða eru að horfa þetta á YouTube þar sem þið getið opnað þetta og prenta þetta út sjálf heima eða ef þið eru með aðgengi að prentara í vinnu eða eitthvað svoleiðis. Og þetta eru svona kennsluleiðbeiningar örugga og óörugga snertingu. Og þetta eru mjög ítarlega leiðbeiningar en ég er auðvitað með þetta prenta stórt svo þið sjá þetta betur en það er alveg óhætt að prenta þessu bara í A4. Það sem er á þessum hringjum er ysti hringurinn, rauninu bara fullorðið fólk sem ég þekki, til dæmis kennarar, þjálfarar, vinir, foreldra minna, eða fullorðið fólk sem ég þekki ekki, til dæmis ókunnur í sundi, að bjóða mig fara eða eitthvað gott. Guli hringurinn er svo vini mínir, blái hringurinn er fjölskylda mín og græna er bara ég. Það sem fylgir svo þessu er svona líkamspartar sem er hægt að prenta út og ég ætla bara að nota rass sem dæmi. Að því við viljum að öll umræða snertingu sé sem raunverulegust. Það er mjög óraunhæft að ég segi það má aldrei neitt snerta rassinn eða píkuna eða tippið. Að því að það gæti alveg verið að kennari, þjálfari eða vinir foreldrar minna þurfi kannski að skeina barninu eða ókunnur gæti þurft að skoða kynfærin á barninu, til dæmis það er kannski út að hjóla og dettur á stöngina og það er allt út í blóði og ég veit ef að ég myndi koma að barni sem var í einhverjum göngustíg, hágrátandi, greinilega búin að detta á hjóli og það er allt út í blóði á kynfærasvæðinu, ég myndi auðvitað hringja 112 en ég myndi líka athuga, kannski þyrfti ég taka klúti minn eða bólinu til að þrýsta til að stöðva einhverja blæðingu, þannig við viljum hafa þetta svona sem raunhæfast. Það er ekki að segja, maður segir þá bara já það megi allir snerta rassinn hvenær sem er og hvernig sem er. Heldur þá tekum maður hvern part og spyr barnið, ok, hvernig mátt þú snerta rassiðinn? Og þú mátt snerta rassiðinn eins og vilt, passa bara þrífa hendunar eftir á. Ok, en fjölskyldan, hvernig geti ég þurft að snerta rassinn? Má ég snerta rassinn? Já, hvenær geti ég þurft að snerta rassinn? Og þá fer maður yfir, þú veist, ég kannski þarf að setja krem eða gefa stíl, eða ég þarf að hjálpa að skeina þér. Eða systkinin, hvernig mega þau snerta rassinn? Kannski er eldri systkinin sem þurfa að hjálpa að skeina og svoleiðis. Og sama svo með vini, já, á þessum aldri eru þau kannski mjög forvitin líkama hvors annars og að sjá hjá hvort öðru að þá getum við þá líka að tala svona, já, ég veit að stundum maður forvitin en viljum kannski ekkert vera að snerta rassinn eða píkuna eða tippi hjá vinum okkar. Og þau ekki endilega vera að snerta okkur. En ef þau snerta eða ef við snertum, það má alltaf tala það en líka þú mátt segja nei og hvaða snerting er í lagi og hvaða ekki. Að því ef ég segi barnið bara, það má aldrei neitt snerta á kynfærin af vinuðinum en svo kannski gerist það og þeim finnst allt í lagi og þau þora ekki að segja okkur það. Og þannig fer maður yfir allega sem líkamsparta bara með, það er líka bara hár og hönd og andlit og kinn og kynfæri. Eins og kannski flestir þekkja þá er reglulega nota, þú veist, einkasvæði yfir kynfærasvæðið. Mínar ráðleggingar eru bara svona nefna partana eins og það eru, að því einkasvæði getur verið svona mjög óljóst, eitthvað svona, já, einkasvæðin, í staðan fyrir bara að segja kynfæri og kenna barnið það orð kynfæri.
maður getur frekar sagt, þú veist, já, píkan eða tippið og rassinn, þú veist, orðin sem við notum. Það svona svæði sem við viljum passa sérstaklega vel. Og þannig að það er kannski ofta sem að það er kannski að spyrja einhvern hvort að það hafi verið í lagi, eða maður vill passa þetta svæði ekstra vel. En ekki, þetta einkasvæði orð getur verið svona mjög óljóst. Af því það alls konar snerting utan einkasvæðina sem heldur alls ekkert viðeigandi, eins og að vera að strjúka innanvert læri á barni eða mjóbakið, þú veist, getur verið alls konar snerting. Það er líka hægt að taka þessa líkamsparta og spyrja hvernig mátt þú snerta hérna aðra. Þú veist, hvernig mátt þú snerta fjölskylduna þína. Það náttúrulega alls konar líkamspartar í þessu og maður nær kannski ekkert endilega öllum pörtunum í einhver svona einu sessjóni, leikstund með barninu sína því að athyglisspannið ekkert svo langt. En þetta hægt að eiga bara til dæmis plasta og prenta á til dæmis plasta ef maður á slíkt eða eiga þetta í einhverju möppu og hafa þetta kannski bara svona það sem spil eða púsli eru. Þannig að þegar börnin að velja sér eitthvað að spila og þið getið fengið að velja og viljið fara í þetta. Þannig þetta kannski bara nokkra mínútur og maður tekur kannski ekkert endilega bara rass og píka og brjóst, heldur ég tek kannski rassinn og hár og andlit. Þannig maður kannski taka 3 líkamsparta eða eitthvað svo í einu. Það sem líka á þessu eru alls konar svona snertingar og það annarkvort grænn eða rauður hringur og þetta meira svona til að eiga samtal snertingu. Og hérna það sem græni hringurinn það stendur snerting sem örugg með samþykki og þá kannski snerting frá læknum og þá getur maður spurt, já, hvernig gæti læknir þurft að snerta þig? Ok, og svo kannski annarkvort fóldraðinni með eða það kannski líka hjúkrunarfræðingur, maður getur þá líka tekið dæmi sig, bara já eins og læknirinn, ef að, þú veist, ég fer stundum með læknis og þá finnst mjög gott og ég var alltaf að passa að læknirinn spyr mig hvort að megi snerta mig og svona. Hérna líka bara, þú veist, handaband, þannig að við viljum svona hjálpa með aðgreina milli öruggara og óöruggara snertingu. Snerting sem ekki örugg og hérna bent á kynfæri, þá maður að spyrja bara okkur, hvernig snerting á kynfærum væri ekki örugg og hvernig myndi hún vera örugg. Annað dæmi snerting sem sagt að sé leyndarmál. Þannig að svona ýmislegt sem maður getur bara svona, improvæsað með það. Annað sem við viljum kenna börnum hvað þau geta gert ef þeim líður óþægilega eða óörugg. Og með því fylgja bara svona ský sem að klippur út og þið fáu bara hugmyndir frá þeim hvað þau myndu vilja geta gert. Og svo eru svona nokkrar hugmyndir hérna sem eru nú þegar sem að geta passað að bara svona komið með á blaðið sem þú veist, ég get sagt nei, ég get sagt þetta óþægilegt, ég get farið burtu frá þeim, ég get hringt í 112 ef þau kunna það, ég get sagt að mér líður ekki vel, tala við fullorðin sem ég treysti. Og kenna þeim líka það að stundum maður þannig að maður get ekki sagt nei, maður verður kannski bara hræddur og svona frís. Þá er gott að útskýra fyrir þeim hvað svona frís þýðir af því þau eru kannski aðeins bókstaflegar við að halda maður bara svona frjósu bókstaflegar kulda en að taka þá kannski dæmi sem þau þekkja bara ok, hefur verið í feluleik og þú kannski felaði bak við gluggatjald og það einhver alveg að koma að finna þig og maður verður bara svona alveg kjur, ætla sko ekki að láta finna mann. Og það svona kannski tilfinningin eins og þegar maður frís, að maður kannski hræddur við eitthvað. Eða þú ert kannski út á skólalóðin að leika og einhver barn dettur eða einhver öskrar, þá svona frís maður, verður smá hræddur í smá stund. Að það geti líka gerst, en ef það gerist og þú gast ekki sagt nei, að þá máttu alltaf samt segja einhvern fullorðnum það eftir á. Og að því við erum að kenna börnunum að tala við okkur fullorðnafólkið, þá það að lokum þessi hér, hvernig get ég sagt fullorðnum og þá fáum við bara hugmyndum af þeim og við erum ekkert endilega að segja hvernig getur þú sagt ef að þú verður fyrir ofbeldi heldur frekar bara ok, hvernig getur þú sagt ef þið líður illa með eitthvað eða það hefur áhyggjur af einhverju og reyna að fá hugmyndir frá þeim og hérna 2 dæmi, þú veist, má ég segja þér frá einu sem ég líður illa með eða það gerðist eitt sem ég fannst óþægilegt og stundum þegar maður að gera þetta með börnunum sínum eða tala við börnum með þetta þá getur komið svona þegar maður að tala um þessu svona óþægilega hluti að líka eins og til dæmis sem að spyrja þau ef að þau hafa einhvern tímann verið að horfa á sjónvarpið eða á YouTube og séð eitthvað sem þeim fannst óþægilegt og við fullorðnum við erum kannski að reyna svona að skima eftir ofbeldi og svo spyr ég bara já hérna
hefur einhvern veginn gerst eitthvað sem þér líður óþægilega með og barnið svona, já, svona, að peppa sig að segja mann eitthvað og svo það bara, þegar ég að lesa heima, þá finnst mér rosa erfitt að ég heyri í sjónvarpinu því mér langar bara að fara að horfa á sjónvarpið frammi. Og þá ætlum við að passa okkur að vera ekkert eitthvað, nei, ég ekki að mynda svoleiðis, ekki svoleiðis óþægilegt, heldur svona einhverja snerta óþægilegt. Af því að við verðum bara svona valdir að þetta er kannski það sem þeim upplifa sem óþægilegt, en við viljum ekki svona gera lítið úr því það sem þau að segja þeim finnst óþægilegt, af því ef það svo eitthvað sem einhverja aðstæður sem þau raunverulega svona, það sem við teljum var óþægilegt eða óörugg, en þau filter ekkert endilega jafn vel þar á milli og myndu kannski hika við að segja eitthvað frá því að þau svona, mamma hlustaði hvort ekkert síðast. En við viljum líka að þau viti fullorðið fólk sem þau þekkja, sem þau geta tala við til dæmis líkama tilfinningar og eitthvað sem finnst óþægilegt. Og þetta svona, þau að finna 5 fullorðna sem þau geta treyst, sem þau finnst þægilegt að tala við. Og það nokkrar reglur, þetta verður að vera einhver fullorðin, þannig að ef maður með barnið sitt eða kennarar að vinna þetta í litlum hóp og þau eitthvað, já, Siggi, stórubróðir minn, og maður svona, já, hann ekki í 8. bekk? Þannig að hann ekki alveg fullorðin. Við viljum að þetta sé einhver fullorðin sem við getum tala við. Það þarf að vera einhver sem þau hitta reglulega, þannig ef þau segja, herru, amma sem býr á Spáni, maður eitthvað, ok, þú hittir ekki alveg hana nógu oft. Að því stundum eitthvað sem maður líður illa með, sem maður vantar kannski hjálp með strax og vill geta tala við. Við viljum að þessi einn sem ekki í fjölskyldunni, að það gæti þetta verið þannig að það sé einhver í fjölskyldunni sem að beita barninu ofbeldi eða einhver snerting eða einhver sem þeir líður illa með. Og þau vilja ekki koma að tala við, þú veist, ef ég mamma barnsins, þau vilja ekki tala við mig það, þau hræddu að ég verði reið eða þau hafa áhyggjur af afleiðingum fyrir gerandan. Það svona viljum við passa að þau hafa eitthvað sem þau þekkja, sem ekki partur af fjölskyldunni, til dæmis kennari eða þjálfari eða foreldra vina. Börn átta sig ekkert endilega á því hver fjölskylda og hver ekki, þannig að kannski besta vinkona mín ekkert blóðskyld mér, en 5 ára barn lítur þá kannski bara á alveg eins og einhverja frænku. Þannig að það sé heldur ekki svona nánir vinir, eða svona nánir aðilar fjölskyldunar, heldur þetta sé einhver svona utan þeirra búblu. Svo svona auka æfing hérna neðst að maður getur svona spurt þau hvernig getur tala við. Við ætlum líka að passa okkur að þegar þau að skrifa þetta inn, ég ætla ekki að segja, þú getur sett mig hérna, skrifaði mamma, skrifaði Indiana kennari. Það þýðir ekkert endilega að þau treyst okkur ekki, en þau finnst kannski bara í þessum aðstæðum, þau myndu ekki setja þitt nafn. Og það allt í góðu. Þá við frekar kannski, það gæti verið svona, já ok, þeim finnst þau geta ekki tala þetta, ok, ég ætla að bæta þess í fræðslu eða þessi samtöl, þannig að þið sjá að það megi tala þetta. Svo þetta ýmislegt, bara svona sem ég getur skoðað á netinu og prenta og til dæmis viku 6 kynfræðslupakkin sem við gerðum bæði fyrir leikskóla og yngsta stig. Þið getur flett í gegnum hann, því þar til dæmis verkefni með 5 fullorðnum sem maður getur treyst og þarna veit maður svona, við erum búin að finna til aldursviðeigandi efni. Eitt af því sem í því til dæmis þessi litabók líkama minn og þetta svona þegar maður getur lesið hérna á meðan þau að lita. Þannig eins og ef einhver kemur og spyr, ef einhver segir farðu að knúsa ömmu, þá getur þú sagt já takk. En þú getur líka sagt nei takk og að þinn líkami, það þýðir að líkami annar þeirra, þannig aðrir mega að segja nei við knúsi. Og þarna við komin í einhver svona samþykkisfræðslu án þess að það sé eitthvað svona rosalegur formlegur fyrirlestur. Maður líka reglulega með þessari bók, allir með rass. Ég veit reyndar hún uppseld, en hún fæst í bókasöfnum og ég svona reglulega gestur í góða hirðinum að leita af henni til að gefa fólki í kringum með hana. Hún held ég svona tæknilega sé gerð fyrir miðstig eða eitthvað svoleiðis, en það bara einfaldar myndir og lítill texti bara alls konar tengt líkamanum. Svo hér verið að tala hár, hérna getur maður séð svona breytingar á líkama á kynþroskaskeiðinu, bara lítið stór brjóst, hérna blæðingar, hérna snertingu, þú megið segja nei, það getur verið notalegt að fá klapp á öxlina eða knús, en margir líkamshlutar þín notar reyndar enga svæði en þið getið leiðrétt það. Líkamar okkur mjúkir sumstaðar, harðir sumstaðar, bara hvað líkaminn getur gert og þetta líka fínt ef þau
bara æfa sig að tala, að maður getur verið að benda á alls konar með líkamann. Svo þetta eins og með kynhlutverkin sem ég nefndi áðan, þá eru eins og þessi litbók sem hægt að prenta út og þá þetta bara verið að sýna prinsessur í alls konar hlutverkjum eins og hérna var hann að fara að kissa hana og hún bara ítur henni burt og hérna Cinderella, öskubuska bara með einhver önnur hérna, hún í tölvuleikjum, þannig að þetta svona verið að brjóta upp hlutverkin og það líka strákar eða svona hérna ofurhetjubók sem kannski verið að sýna þessa klassísku ofurhetjur í einhver svona öðrum, bara það að vera sterkur. En svo líka fullt af öðrum bókum sem við munum setja bara svona hlekk á fræðsluefni. Hérna, ef þið eru að horfa á þetta á YouTube þá verður lýsingunni eða ef þið eru á torginu þá verður svona ítarefni aftast.